a chàirdean, agus fàilte air ais gu prògram eile de SpeakGaelic. Agus mar as àbhaist, tha seanfhacal agam dhuibh, fear a tha meadhanach furasta a thuigsinn. Chan fhaighear an-dè air ais an-diugh. Yesterday cannot be brought back today. No, gu sìmplidh, what's done is done, or what's gone is gone. Chan fhaighear an-dè air ais an-diugh. Agus an ceangal ri bonn còmhraidh a' phrògraim, uill, 's e dòchas, hope, dòchas a tha fa-near dhuinn. Facal a bhios sinn a' cleachdadh gun smaoineachadh, saoilidh mi, ach facal brèagha cumhachdach. Nise, nach toir sinn sùil air na tha romhainn. Cuiridh sinn miannan is dùilean an cèill ann an diofar dhòighean. Cha dùraigeadh tu sin a ràdh toiseach an Iuchair. Cha dùraigeadh idir. Tha Calum MacIlleathain a' sireadh dòchais aig muir. Agus bidh sinn a' guidhe iomadh nì math leis an fhacal bheag guma. Guma math a thèid leinn. Tha an t-àm ann an-dràsta coinneachadh ri cuideigin a tha ag amas air dòchas a thoirt do dhaoine gach latha na dhreuchd mar shagart, Maighstir Eric Kveitching. Nis, Maighstir Eric, rugadh is thogadh sibhse sa Phòlainn, ach ciamar a thàinig sibh chun na Gàidhlig ma-thà? Uill, thàinig a' Ghàidhlig a-staigh dhan bheatha agamsa às dèidh dhomh tighinn a dh'Alba son a' chiad turas 20 bliadhna air ais, agus beag air bheag bha mi a' siubhal mun cuairt an àite is tha cuimhne agam mar a chunna mi soidhnichean ri taobh an rathaid ann an cànan neònach a bha sin, cha robh fhios agam dè bha sin a' ciallachadh, ach smaoinich mi, feumaidh mi rudeigin a bharrachd a dhèanamh mu dheidhinn. Sin mar a thòisich e, agus an uair sin thòisich mi a bhith ag ionnsachadh gu cunbhalach. Agus tha mi a' tuigsinn cuideachd gun robh caraid cànain agad a bha na chuideachadh mòr. Tha sin fìor, às dèidh cùrsa no dhà aig an t-Sabhal Mhòr san Eilean Sgitheanach, chuir mi iarrtas airson caraid cànain agus fhuair mi tè às a' Ghearmailt, Lena an t-ainm a th' oirre, 's chaidh i a fuireach 's ag obair ann an Leipzig anns a' Ghearmailt, 's chaidh i dìreach às a ciall mun a' Ghàidhlig mar mise, agus thòisich sinn 7 bliadhna air ais, 's chaidh seo air a bhith a' dol fad an t-siubhail, 's chaidh sinn a' bruidhinn gu cunbhalach, 's i sin sa Ghàidhlig sa Ghearmailt gu mòr. Agus chaidh seo air a bhith gu math cuideachail cuideachd, dìreach cothrom eile son a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig gu sònraichte ma bhios tu a' fuireach taobh a-muigh na h-Alba. Uill, sin a bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, cò ris a bha e coltach a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig anns a' Phòlainn? Bha e doirbh is furasta aig an aon àm. Bha e furasta air sàillibh 's gun robh tòrr a' tachairt air an eadar-lìon, 's na làithean-sa tha tòrr stuth air an eadar-lìon, 's tha sin math. Ach aig an aon àm bha e doirbh gun a bhith a' fuireach ann an coimhearsnachd Ghàidhlig. Is mar sin bha mi a' bruidhinn ri mo chinn, is bha mi a' bruidhinn ri mo chat, is bha mi a' cur theachdaireachdan do na h-oileanaich agam a bha sa cholaiste, ann an Gàidhlig, 's bha iad a' freagairt ann an Gàidhlig le cobhair Google Translate. Ach sin mar a bha, cha robh mòran chothrom eile son a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig gu mì-fhortanach. Ach tha mi a' tuigsinn a bharrachd air Pòlainnis agus Beurla agus Gàidhlig gu bheil cànain eile agad. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Tha ùidh mhòr agam ann an cànanan san fharsaingeachd agus, uill, thòisich mi le Rùisis, tha mi a' smaointinn, b' fheudar dhuinn a bhith ag ionnsachadh, 's bha e a' còrdadh rium glan, 8 bliadhna de Rùisis, agus an uair sin Beurla anns a' bhun-sgoil, ach cha robh sin gu leòr às dèidh dhomh tighinn a dh'Alba, 's e Beurla sgoile a bh' ann. Tha ceangal Frangach air a bhith anns an teaghlach againn bho thùs. Rugadh mo mhàthair san Fhraing, 's mar sin bha cothrom eile agam beagan Fraingis ionnsachadh cuideachd. Agus nuair a bha mi anns an àrd-sgoil, thòisich mi air Eadailtis. Agus an uair sin, abair cothrom a bh' agam a bhith a' fuireach anns an Ròimh airson 7 bliadhna, 's bha cothrom agam mo chuid Eadailtis a leasachadh. Agus leis a h-uile rud sin, dè tha a' còrdadh ribh gu sònraichte mun a' Ghàidhlig? Tha dà rud anns a' Ghàidhlig, tha mi a' smaointinn, an toiseach, 's e cànan inntinneach mar chànan. Structaran, faclan, fuaimean, tha a h-uile sìon cho inntinneach, cho tarraingeach dhòmhsa. Ach anns an dàrna àite, tha mi a' smaointinn gur e cànan spioradail a th' ann. Thòisich sinn cùrsa Gàidhlig ann am Baile Bhòid far a bheil mi an-dràsta, 's e Dealan Dè an t-ainm air a' chùrsa. Dealan Dè, the sparkle of God. Ma chì thu dealan Dè, bidh thu a' faicinn beagan de na bodhaichean aig Dia fhèin, agus tha sin spioradail. 'S tha comas aig a' Ghàidhlig rudan cudromach den bheatha againn a chur an cèill ann an dòigh gu math domhainn, gu math spioradail. 'S tha seo a' còrdadh rium glan. Ah, gu dearbh, agus tillidh sinn chun a sin ann an ùine nach bi fada. Ach an-dràsta, nach ionnsaich sinn beagan a bharrachd Gàidhlig. Nach tòisich sinn le ceithir gnìomharan a bhios a' cur miannan is dùilean, wishes and expectations, an cèill. Tha dà fhacal ann an Gàidhlig le ciall a tha car coltach ri chèile. Miannaich, desire or wish for, miannaich, agus lùig, desire, no ma dh'fhaodte, long for. Lùig. Cleachdaidh sinn iad sin ann an sentencean an-dràsta, mar eisimpleir, chan eil mi a' seinn cho tric 's a mhiannaichinn. I don't sing as often as I'd wish. Chan eil mi a' seinn cho tric 's a mhiannaichinn. Agus nam biodh sinn airson lùig a chleachdadh ann an sentence, lùigeadh i a dhol dhachaigh. She would want to, no wish to, go home. Lùigeadh i a dhol dhachaigh. Tha an ath ghnìomhar eadar-dhealaichte. Sin am facal dùraig. Wish, ach tha e cuideachd a' ciallachadh dare or venture. Dùraig. Dh'fhaodar a chleachdadh ann an ceist, mar seo. An dùraigeadh tu sin a ràdh ris? Would you wish to say that to him? An dùraigeadh tu sin a ràdh ris? Agus tha aon ghnìomhar eile agam dhuibh, cuideachd. Sin iarr. Ask. Iarr. Mar a bhios againn ann an ag iarraidh, ach leis an roimhear air. Ag iarraidh air. Ask of, no fiù 's demand of. Ag iarraidh air. 'S gus a chleachdadh airson ceist a chur, dè mu dheidhinn, dè a dh'iarradh tu air Bodach na Nollaige? What would you want from Father Christmas? Dè a dh'iarradh tu air Bodach na Nollaige? Tha Bodach na Nollaige an-còmhnaidh fialaidh, nach eil? Nise, an lùigeadh sibh an ath chòmhradh a choimhead? Uill, tha Luke, Murchadh is Rona beò an dòchas mun iarrtas aca fhèin. Siud an tagradh againn air falbh, ma-thà. Bidh e na làmhan eile a dh'aithghearr. Gu ma math a thèid leinn. Chan eil againn ach a bhith beò an dòchas gum faigh sinn freagairt a bhios fàbharach. Bidh sinn beò an dòchas. Ged a lùigeadh sinn a' mhaoin as àirde fhaighinn, bhithinn fhìn taingeil airson taic sam bith. Tha sinn a' dèanamh tòrr mar-thà le glè bheag airgid. Bhite an dùil gum faiceadh sinn san iarrtas againn. Tha thu ceart, aig a' char as lugha, lùiginn fhìn gum faigheamaid airgead gu leòr airson seirbheisean an ionaid a leudachadh. Far am bi toil, bidh gnìomh. Dè lùigeadh tu fhèin, a Rona? Uill, tha mi an dòchas gun tèid agam air barrachd chlasaichean ciùil is ealain a thabhann dhan òigridh. Tha iad ag obrachadh cho math. Chan fhada gus am bi thu fhèin a' tilleadh dhan a' chlas, a Mhurchaidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Uill, thàinig na saor-làithean ann an deagh àm dhòmhsa. Tha mi air spionnadh às ùr fhaighinn. Bidh mi a' tilleadh a-null san dòchas gun dèan mi diofar ann am beatha nan sgoilearan. Cha dùraigeadh tu sin a ràdh aig toiseach an Iuchair. Cha dùraigeadh idir. Tha leithid de dh'fheumalachdan aig cuid den òigridh a bhios mi a' teagasg. Bhiodh e math beagan dòchais a thoirt dhaibh. Ge brith dè thachras dhan an tagradh, feumaidh mise beagan ùine a ghabhail dheth. Tha feumalachdan sònraichte nam theaghlach fhìn agus cha b' uilear dhomh barrachd ùine a chur seachad còmhla ri mo phàrantan. Agus tha Marsaili a' bruidhinn air a dhol a choimhead air a pàrantan fhèin. Is dè mu dheidhinn Alfie? Dè dh'iarradh tu dhàsan? Nì Alfie an rud a bhios ceart dha fhèin agus cha chuir mise crap-starra na rathad. Tha Seonag fhathast an dòchas gun tèid e dhan oilthigh agus cò aig a tha fios nach tèid. 'S e an roghainn aige fhèin a bhios ann aig a' cheann thall. Tha mise glè thoilichte gum bi e mun cuairt airson greiseag eile. Tha e a' dol gam chuideachadh le taisbeanadh nan eilthireach. A bheil tiotal againn air a shon? Uill, bha sinn a' beachdachadh air Gu ma Slàn le na Gaisgich, ach às dèidh an tagradh a dhol a-steach, 's dòcha gum biodh Beò an Dòchas na b' fhreagarraiche. Tha mi fhìn beò an dòchas gun tèid gu math leotha. Chuala sinn cha d' ùraig, wouldn't wish for. Cha d' ùraig. Dà thuras an siud nuair a bha Rona agus Murchadh a' bruidhinn mu obair mar thidsear. Agus mar a bhios e a' tilleadh le spionnadh às ùr às dèidh làithean-saora an t-samhraidh. Chuir Rona ceist air Murchadh mu a mhac, Alfie. Dè a dh'iarradh tu dhàsan? What would you want for him? Dè a dh'iarradh tu dhàsan? Agus chuala sinn lùig air a chleachdadh nuair a thuirt Luke, ged a lùigeadh sinn a' bhuain as àirde fhaighinn, although we'd wish or hope for the most funding. Ged a lùigeadh sinn. Nach èist sinn ri pàirt den chòmhradh a-rithist. Agus cuimhnichibh gum faigh sibh tar-sgrìobhaidhean de na còmhraidhean san t-sreath air fad air an làraich againn. Chan fhada gus am bi thu fhèin a' tilleadh dhan a' chlas, a Mhurchaidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Uill, thàinig na saor-làithean ann an deagh àm dhòmhsa, tha mi air spionnadh às ùr fhaighinn. Bidh mi a' tilleadh a-null san dòchas gun dèan mi diofar ann am beatha nan sgoilearan. Cha d' ùraig thu sin a ràdh toiseach an Iuchair. Cha d' ùraig idir. Tha leithid de dh'fheumalachdan aig cuid den òigridh a bhios mi a' teagasg. Bhiodh e math beagan dòchais a thoirt dhaibh. Ge brith dè thachras dhan an tagradh, feumaidh mise beagan ùine a ghabhail dheth. Tha feumalachdan sònraichte nam theaghlach fhìn agus cha b' uilear dhomh barrachd ùine a chur seachad còmhla ri mo phàrantan. Agus tha Marsaili a' bruidhinn air a dhol a choimhead air a pàrantan fhèin. Is dè mu dheidhinn Alfie? Dè dh'iarradh tu dhàsan? Nì Alfie an rud a bhios ceart dha fhèin agus cha chuir mise crap-starra na rathad. Nise, nach leig sinn ar n-anail airson greiseag bheag ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. Bu mhath leam fhìn sgrìob a ghabhail a-mach cuide ris latha brèagha air choreigin. Faodaidh mi bhith beò an dòchas. Ach nach fhaigh sinn a-mach dè tha esan ris an turas-sa. Far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, bidh mo dhòchas ann. Agus 's e mo dhòchas fhèin gun tèid agam air, that I'm able to, gun tèid agam air mo cheann-uidhe a ruighinn aig deireadh na bhòidse seo. Tha an soitheach grinn dhìonach seo gam ghiùlan agus tha an tìde fàbharach cuideachd. Dè an còrr a dh'iarrainn? What more could I ask for? Dè an còrr a dh'iarrainn? Nach brèagha an taigh-solais sin, sealladh a tha air cofhurtachd agus iùil a thoirt do ghinealaichean de sheòladairean. Caran mar an tòrr sheasmhach agam fhìn. Ach ann an dòigh gu math, gu math nas cudromaiche. 'S ann air luchd-frithealaidh nan solas san Òban a tha mo chùrsa an-diugh. Chaidh Bòrd Thaighean Solais a' Chinn a Tuath, the Northern Lighthouse Board, Bòrd Thaighean Solais a' Chinn a Tuath, a stèidheachadh ann an 1786. 'S tha iad air a bhith a' coimhead às dèidh thaighean solais, putaichean agus leòis-mhara, maritime beacons, leòis-mhara ann an uisgeachan na h-Alba agus Eilean Mhanainn bhon uair sin. Uill, tha mi toilichte gu bheil mi air ais tioram air tìr, on dry land, tioram air tìr, agus gun robh mo thuras gun trioblaid sam bith. Taing don leithid seo. Cha bheag a tha an sàs ann a bhith a' coimhead às dèidh nan diofar uidheaman is thogalaichean a tha a' cumail seòladairean sàbhailte. Chuir Eric Mac a' Ghobhainn 35 bliadhna seachad ag obair don Bhòrd. Thòisich mi second mate air an Seven Fold Star, agus 's e an obair a bh' againn a' dol timcheall, coimhead às dèidh na putan-mara, coimhead às dèidh na taighean-solais. Is aig an àm sin, bha an luchd-glèidhidh a' faighinn na taighean-solais fhathast, is dh'fheumadh sinne bhith a' dol thuca, 's toirt connadh thuca, 's toirt bùrn thuca, 's rudan mar sin. Dè seòrsa beatha a bhiodh aig an luchd-glèidhidh? Bha triùir agaibh air an taigh-solais, ach bha sibh glaiste còmhla. Is dh'fheumadh sibh a h-uile pàirt obair a dhèanamh eadar sibh fhèin, is dh'fheumadh sibh a bhith rèidh, ach bha routine agaibh, bha watches agaibh, dh'fheumadh an solas a chumail a' dol. 'S e sin am prìomh obair a bh' agad, an solas a chumail a' dol. Mura biodh sin dheth, bha thu called obair, bha e cho cruaidh ri sin. Dè an obair a tha a' tachairt aig an ionad seo, ma-thà? Bidh iad a' frithealadh na soithichean againn fhìn, agus a' chuid as motha dhen obair 's ann ag ullachadh innealan agus obair airson an taigh-solais fhèin, agus bidh helicopter ag obair a-mach à seo, dol a-mach dhan taigh-solais son obair sam bith a dhèanamh riutha, ma tha càil briste no càil a dhèanamh an-àird. Bu thoil leam 's dòcha beagan an sin fhaicinn. Uill, ma thèid thu timcheall an oir sin an seo, chì thu na ballaichean an sin an-dràsta, sin dearbh obair a th' aca. A' coiseachd mun cuairt, tha na h-ainmean mar leasan cruinn-eòlais, agus ghlac aonan mara. 'S urrainn dhut an t-inneal seo a chleachdadh airson seann pheant is salachar a ghlanadh bho na putaichean. Uill, 's urrainn do chuideigin eile. Ach tha dleastanasan, duties, dleastanasan romham. Feumaidh gach bolt a bhith teann, oir bidh bliadhnaichean mus till an uidheamachd seo air ais gu tìr a-rithist. 'S chan eil ach beagan sgeadachaidh a dhìth nuair a tha gach nì cho glan ri prìne, as clean as a pin, cho glan ri prìne. Ann an dòigh, tha an toirt bheag agam fhìn agus solais mhòra nan taighean-solais 's nan leòis-mhara a' coileanadh an aon dleastanas. Gar cumail sàbhailte ge bith a bheil sinn aig an stiùir no nach eil. Ò, dad. Joy, dhìochuimhnich mi an toirt a chur dheth. An dùil a bheil battery ùr acasan, a Yumi? Tha mi an dòchas gun robh, a Chaluim, agus gu bheil an toirt bheag fhathast a' dol. Bha mi riamh a' miannachadh fios a bhith agam dè a' Ghàidhlig a th' air maritime beacons. Leòis-mhara. Leòis-mhara. Tha fhios agam a-nis. Agus abairt eile a tha freagarrach agus a chuala sinn an siud. Dè an còrr a dh'iarrainn? What more could I ask for? Dè an còrr a dh'iarrainn? Agus chuala sinn Calum ag innse dhuinn gun robh gach nì cho glan ri prìne, as clean as a pin. Cho glan ri prìne. Cuimhnichibh gu bheil na filmichean aig Calum agus gu leòr stuthan taic eile air an làrach-lìn againn. Agus gum bi an naidheachd as ùire bhuaithe daonnan air meadhanan sòisealta SpeakGaelic. Tha an t-àm ann a-nis fàilte air ais a chur air Maighstir Eric Phaitsin. Agus, a Mhaighstir Eric, 's e dòchas ceann còmhraidh a' phrògraim seo. Ciamar a tha sin a' buntainn ris an obair agaibh fhèin? Uill, mar shagart, tha cothroman gu leòr agam son a bhith a' faicinn nach eil dòchas gu leòr ann sa chiad àite. Bidh mise an sàs ann an diofar shuidheachaidhean anns a bheil daoine sna làithean-sa, agus tha mi a' faicinn gu bheil dòchas a dhìth orra gu mòr. Ach aig an aon àm, tha cothrom agamsa beagan de dhòchas a chur seachad dhàsan. Agus tha seo a' còrdadh rium glan gu bheil, agus tha mi a' faicinn mar a tha ag obair ann an daoine is dè cho fosgailte 's a tha iad, ma tha mise ann, 's ma tha mi a' toirt seachad beagan a dhòchais dhaibh, tha iad toilichte gu leòr sin fhaighinn. Agus tha sinn uile a' sireadh dòchais aig amannan. Ciamar a bhios sibh fhèin a' dèanamh sin agus càit am bi sibh ga lorg? Anns a' chiad àite, ann an nàdar, Tha mi a' smaointinn gu bheil Alba làn a dhòchais mar dhùthaich. Gu sònraichte a' Ghàidhealtachd, agus bidh mise a' coiseachd, agus bidh mise a-muigh, bidh mise sa choille. Is bidh seo ag obair, bidh mise a' faighinn mo chuid a dhòchais air ais. Anns an dàrna àite, tha daoine uabhasach cuideachail ann a bhith a' faighinn do chuid a dhòchais air ais. Bidh, tha iad blàth, tha iad fosgailte, tha iad taiceil, agus seo a tha ag obair anns a' bheatha agamsa. Agus anns an treas àite, mar shagart, mar Chrìosdaidh, 's e an creideamh a tha ag obair gu mòr nam bheatha agus 's e tobar a dhòchais a th' ann, tobar mòr, mòr a th' ann, dhòmhsa co-dhiù, tha e ag obair mar seo. Agus mar neach-ionnsachaidh na Gàidhlig, a bheil sibh a' faighinn dòchas à cor a' chànain? Tha mi a' smaointinn gu bheil tòrr a dhòchais mun a' Ghàidhlig, bidh mi daonnan a' dèanamh coimeas eadar an creideamh 's an cànan. B' àbhaist dhan dithis an cànan agus an creideamh a bhith nam pàirt den a' choimhearsnachd, 's cha robh daoine a' dèanamh mòran smaoineachaidh mu dheidhinn idir. Ach le ùine dh'atharraich mòran, tha cànain eile, 's tha creideamhan eile air tighinn a-steach dhan a' choimhearsnachd, 's tha a h-uile sìon air atharrachadh. Ach tha sinn air ìre inntinneach a ruighinn an-dràsta, far am bi daoine a' dèanamh roghainn mothachail an dà chuid, an cànan 's an creideamh a chumail beò. Agus bidh iad nas treasa. Is bidh iad a' strì 's a' sabaid airson a' chànain agus a' chreideimh. Agus seo an dòchas, 's e roghainn mothachail a tha seo, is bidh seo ag obair dhan a' Ghàidhlig, tha mi a' smaointinn. Agus tha sibh air gluasad a dh'Alba. Carson agus ciamar a thachair sin? Uill, tha gaol agam air Alba sa chiad àite, is mar a bha mi ag ràdh, thòisich mi mu 20 bliadhna air ais, agus beag air bheag, bha mise nam shagart mar-thà, is bha mi a' faicinn nach robh sagairt gu leòr ann an Alba, gu sònraichte air a' Ghàidhealtachd, agus smaoinich mi, uill, 's dòcha gu bheil còir agamsa tighinn a dh'Alba son beagan obrach a dhèanamh an seo. Agus sin mar a bha, thàinig mi a-nall an-uiridh sa Lùnastal, 's bha mi anns an Òban airson seachd mìosan, ach an-dràsta tha mi ann am Baile Bhòid mar shagart paraiste, 's tha mi toilichte, toilichte gu leòr. Agus tha mise cho toilichte sin a chluinntinn. Nise, mar a tha fios agaibh, tha beartas abairtean agus fhaclan againn sa Ghàidhlig. Dè an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat fhèin agus carson? Cas a' falbh 's cas a' tighinn. Tha e a' còrdadh rium mar abairt, tha mi a' smaointinn air sàillibh gur e dealbh a th' ann. Agus tha tòrr dhealbhan anns a' Ghàidhlig, bidh a' Ghàidhlig a' cleachdadh dhealbhan. Mar dealbh an dè, mar cas a' falbh 's cas a' tighinn. Gu literal, tha mo chas a' falbh 's tha mo chas eile a' tighinn. Agus tha e cho daonta cuideachd. Tha trioblaid 's duilgheadas aig a h-uile duine a bhith a' dèanamh cho-dhùnaidhean, agus tha, sin mar a tha, cas a' falbh 's cas a' tighinn. 'S e rudeigin a tha a' bruidhinn ri daoine, tha, 's e dealbh a th' ann. 'S e gu dearbh, agus bha e cho inntinneach bruidhinn ribh fhèin, tapadh leibh gu mòr airson tadhal oirnn air SpeakGaelic. Ach nach èist sinne a-nise ri criomag den chòmhradh eadar Luke, Murchadh agus Rona. 'S e an tagradh againn air falbh, ma-thà. Bidh e na làmhan eile a dh'aithghearr. Gu ma math a thèid leinn. Chan eil againn ach a bhith beò an dòchas gum faigh sinn freagairt a bhios fàbharach. Bidh sinn beò an dòchas. Ged a lùigeadh sinn a' mhaoin as àirde fhaighinn, bhithinn fhìn taingeil airson taic sam bith. Tha sinn a' dèanamh tòrr mar-thà le glè bheag airgid. Feuch an dùil gum faiceadh sinn san iarrtas againn. Tha thu ceart, aig a' char as lugha, lùiginn fhìn gum faigheamaid airgead gu leòr airson seirbheisean an ionaid a leudachadh. Far am bi toil, bidh gnìomh. Dè lùigeadh tu fhèin, a Rona? Uill, tha mi an dòchas gun tèid agam air barrachd chlasaichean ciùil is ealain a thabhann dhan òigridh. Tha iad ag obrachadh cho math. Bha grunn eisimpleirean de na faclan beaga guma, gum agus gun sa chòmhradh. Chuala sinn Murchadh a' cleachdadh gum faigh, will get, gum faigh. 'S e an dòchas freagairt fhàbharach fhaighinn airson an tagraidh. Agus nas fhaide air adhart, thuirt Murchadh gun dèan mi, that I will make or do. Gun dèan mi. Na bu thràithe sa chòmhradh, chuala sinn guma bho Luke, nuair a chleachd e "Guma math a thèid leinn." Good luck to us. Guma math a thèid leinn. Tha seo coltach ri gu, ach bidh guma a' cur an cèill miann no beachd, agus thig e air thoiseach air buadhair. Guma expresses a wish and is followed by an adjective. Chì sinn seo ann an guma slàn dhut. Take care, no may you be well. Guma slàn dhut. Bheir sinn sùil aithghearr an-dràsta air eisimpleir leis a' bhuadhair fada, long, fada. Guma fada beò thu, long may you live. Guma fada beò thu. Agus feumaidh mi ràdh gun do chòrd facal a chuala mi aig Murchadh rium. Cnap-starra, a barrier, no a hurdle. Cnap-starra. Cuimhnichibh a-nis air na tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach a th' air an làraich againn, tha iad sin uabhasach feumail. Dè a chanar sa Ghàidhlig airson looking? 'S e coimhead a chanas iad ann an Uibhist a Deas, ann an Èirisgeigh agus Barraigh. Coimhead. 'S e cead a gheibhear anns na Hearadh, ann an Uibhist a Tuath, Beinn na Faoghla agus ann an Ratharsair. Cead. Gheibhear an dà chuid, coimhead agus cead, anns an Eilean Sgitheanach agus ann an Sgalpaigh na Hearadh. Ann an Leòdhas, 's e cuat a chanas iad, agus 's e sealltainn a chleachdas iad ann an Tiriodh, sealltainn. Agus 's e eireachd a chleachdas iad ann an Ìle, ann an Colbhasa agus ann an Diùra. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Tha sinn air a bhith trang le miannan is dùbhlain sa phrògram seo. Agus dh'ionnsaich sinn mu ghnìomhairean co-cheangailte riutha, leithid miannaich, desire, no wish for, miannaich. Agus chleachd sinn e ann an sentence. Chan eil mi a' seinn cho tric 's a mhiannaichinn. I don't sing as often as I'd wish. Chan eil mi a' seinn cho tric 's a mhiannaichinn. Chunnaic sinn eisimpleir de dh'fhacal eile airson desire no wish for. Lùig. Lùigeadh i a dhol dhachaigh. She would wish or want to go home. Lùigeadh i a dhol dhachaigh. Agus dh'ionnsaich sinn mu guma, agus mar a chleachdar e ann an guma slàn dhut. Take care, no may you be well. Guma slàn dhut. Uill, a chàirdean, bu mhath leam gum biodh barrachd ùine againn, ach tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faicinn an adhartais a rinn sibh gu ruige seo. Ma thèid sibh chun na làraich againn, gheibh sibh fiosrachadh mu chlasaichean agus am pailteas stuthan-taice. Cuimhnichibh air seanail YouTube SpeakGaelic, far am faigh sibh na prògraman le fo-thiotalan, agus air na pod-chraolaidhean againn air BBC Sounds. Chun an ath phrògram ma-thà, mar sin leibh.